It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah, so go ahead, come and put me off. Bring all your friends so that Oi gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Vamos lá, gente, começar mais uma rotina aqui com a Cris. Hoje eu vou ficar aqui na cozinha, vou ficar por aqui. Eu vou estar limpando a minha geladeira. Gente, eu já fiz compra, só que eu não gravei pro canal de novo. Por quê, gente? Porque tá muito cansativo pra mim. A última compra eu tinha ido num domingo. E domingo eu tiro pra descansar. Esse dia eu não descansei nada. Porque a gente foi fazer compra, demoremos, e junto com o Andrew, tudo. Então eu cheguei esse ano pra gravar. E dessa vez a gente foi fazer compra durante a semana. Então foi mais cansativo ainda, porque eu trabalhei o dia inteiro e chegou o final do dia a gente foi fazer compra. Passei na creche, peguei o Andrew e fomos pra compra. Então, gente, não dá. Nossa, eu chego muito cansada, estressada, com dor de cabeça. Eu acho que vocês vão me entender, né? Então não teve vídeo de compra esse mês de novo no canal, gente. Aí vamos ver o próximo se eu estiver animada. Porque é muito cansativo, viu, gente? E aí eu vou estar limpando a geladeira, né? Como eu já comprei coisas que vai na geladeira, frios, essas coisas, Danone. A gente compra bastante Danone pro Andrew. Então, Danone não, é Orgulho que fala, né, gente? Danone é marca. E então eu vou estar limpando. Era para ter limpado antes, mas ó, não deu tempo. E como eu vou fazer compra de mistura ainda, que eu não fiz compra de mistura, que eu compro a mistura pro mês todo, gente. Aí eu vou estar limpando, não sei se eu vou limpar o freezer em cima. Pra colocar as misturas, vamos ver. Aí eu vou estar limpando a geladeira, que faz tempo que eu limpei ela. Mas não vou tirar nada de lá de dentro, só vou limpar mesmo com pano. Porque eu não vou tirar nada lá de dentro não, gente. Porque se eu tirar pra lavar as pecinhas, vai demorar mais ainda. E eu acho que ela não tá tão suja também não. Aí eu vou estar só limpando ela mesmo, passando pano nela mesmo, só para dar uma organizada nela. E daí eu vou emendar aqui na faxina da cozinha. Provavelmente o vídeo vai ficar longo de novo, porque eu não tô gostando de acelerar muito os vídeos não, gente, meus vídeos não. O do vlogão da semana toda eu tive que acelerar um pouco mais, mas eu já achei até um pouco estranho. Porque é ruim, né? Colocar muito rápido assim. Antes eu colocava muito rápido. Até minha mãe um dia falou, nossa filha, a mãe fica até com labirintite, tanto de ver seus vídeos. Aí eu falei, realmente, né, mãe? Tadinha. Aí eu comecei a diminuir mais o ritmo do movimento ali do vídeo, né? Então, gente, vai ficando grande o vídeo. Então, vamos lá. E na cozinha fica mesmo, porque eu faço muita coisa aqui na cozinha. Então, vamos lá, gente, me acompanhar? Gente, ó, eu já lavei essa louça aí, ó. Então, vou estar enxugando e guardando ela pra liberar a pia, né? Que eu vou precisar da pia pra tirar as coisas da geladeira também. Então, vamos lá. From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone. Gente, ó, já tirei as coisas da geladeira, já esvaziei. Não mostrei pra vocês não, gente. Senão o vídeo ia ficar muito longo, né? Só eu vou ver se eu consigo tirar aquela gaveta lá que coloca os legumes lá, sem puxar a geladeira. É por isso que eu não quero tirar nada, gente. Porque se for pra me tirar todas essas pecinhas da porta, eu posso tirar pra limpar. Mas prateleira lá, eu tenho que puxar. Quem me acompanha aqui, já sabe, né? Eu tenho que puxar essa geladeira pra frente. Tem que tirar esse balcãozinho daqui, colocar ele do lado, puxar ela pra frente, ainda tomar cuidado pra não bater nesse daqui, porque eu já bati. Gente, vocês sempre vê aquela caixinha ali em cima. O que é aquela caixinha? Aquela caixinha tá um porta-tempero que eu comprei pra mim pôr ali do lado do meu fogão. E eu nunca coloquei. E o Andrew, quando viu, ficou doidinho pra pegar pra brincar. Daí eu coloquei lá em cima tá até hoje. Porque eu não vou colocar ele agora ali não, na parede não. Vou esperar trocar o papel de parede daqui de perto do fogão. É isso, gente. Então eu vou tirar as toalhinhas. Vocês sabem que eu forro, né? Tá tão suja a geladeira não, gente. Como eu falei, ó. Tá tão suja não, ó. Como vocês sabem, eu forro, né, a geladeira, ó. Com essas toalhinhas. Comprei essas toalhinhas na Shopee. E ela chama toalhinha de geladeira mesmo, viu, gente? Ó, grudou. Tá sujo sim, olha. O que é isso aqui? Isso aqui é suco. Que derruba suco aqui. Aí,
tá limpando aqui, gente. Mas eu não vou tirar, não. Vou limpar assim mesmo. Vou tirar as toalhinhas e vou limpar assim mesmo. E eu até hoje não comprei a peça ainda, ó. A outra peça que tá quebrada, ó. Aquela lá de baixo, vocês sabem, né? Quem me acompanha, sabe que eu troquei, ó. Aí tem que trocar essa daqui, que essa daqui também tá quebrada, ó. E até hoje eu não comprei. Essas aqui eu vou tá tirando. Aqui dá pra tirar. Agora essas prateleirinhas aqui não dá. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. Put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. Put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Into the car on a Friday night, I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. We don't ever play it and the night is young. It doesn't matter what we do. There ain't nobody like you. Look so beautiful, and I'm so lucky to be yours. And you're taking me and you make me smile. I can listen all night long.
Yeah, you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go 1,000 miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody like you. Lost my senses, then be lonely. 'Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will kill me as long as I got you. I was running from myself those days, always breathless, search for something safe. And then I smashed into that golden face. And for the first time, I don't run away. We danced together till we got it right. Ups and downs through many days and nights. You appear to be my guiding light. And at the same time, I realized, oh baby, when you hold me, I rather lost my senses than be lonely. 'Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will kill me as long as I got you. Oh baby, as long as I got you. Oh baby, baby, as long as you want me to. As long as I got you, you. As long as I got you. We faced the dark like if we weren't scared, close to each other's backs without no fear. Hold on and waited for the sun to appear. 'Cause in the nighttime, I'm by your side. Oh baby, when you hold me, I rather lost my senses than be lonely. 'Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will kill me as long as I got you. Oh baby, as long as I got you. Oh baby, baby, as long as you want me to. As long as I got you. As long as I got you. I'm done with embrace, I'm done with ache, 'cause I'm done with fake. As long as I got you. I'm done with embrace, I'm done with ache, 'cause I'm done with fake. Oh baby, when you hold me, I rather lost my senses than be lonely. 'Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will kill me as long as I got you. I'm done with embrace. Oh baby, as long as I got you. 'Cause I'm done with baby, baby, as long as you want me to. I'm done with embrace. As long as I got you. As long as I got you. This love ain't yours for the taking. And baby, this heart can't tell what's right or wrong. I know that no love ain't real if something's broken. But I know that we both gotta know it's time to let go. In the end, it's only down to us. There's no love nor love. And I hate this
this love won't be what it has been. But baby, our love was good before we lost the little loving that we had in the beginning. And baby, now we know we gotta let go, don't need to hold on. Cause relationship is built on trust, on pure love and love. And I hate that I admit we're at the breaking point, at the breaking point, time to break it. Don't need no battle scars, it's not a false alarm. Before it's breaking us, let's fix the breaking, breaking, breaking point. The breaking, breaking, breaking point. Face the breaking, breaking, breaking point. Just get it done and face the breaking, breaking point. It doesn't matter how we do it, but the truth is so face the breaking point. And I don't care if I go down with it the way I see it, there's no point. Cause in the end it's only down to us. There's no love nor love, and I don't wanna admit we're at the breaking point. Don't need no battle scars, it's not a false alarm. Before it's breaking us, let's face the breaking, breaking, breaking point. The breaking, breaking, breaking point. Face the breaking, breaking, breaking point. Just get it done and face the breaking, breaking point. Don't need no battle scars, it's not a false alarm. Before it's breaking us, let's face the breaking, breaking, breaking point. The breaking, breaking, breaking point. Face the breaking, breaking, breaking point. Just get it done and face the breaking, breaking point. When the lights are out and you stumble in the dark, you kept pushing on, but then you went too far. When your ship has sailed and all your dreams are lost, everything is wrong, you feel like it's your fault. Just remember, I will be there for you, baby. Remember, there's nothing out there to get you, don't forget it. When life throws lemons, just call on me to get you, don't forget to get you, to get you, don't forget to get you, to get you, don't forget to get you, to get you, don't forget to get you.
just call on me. It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah, so go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up my phone, so here I am at 3 a.m. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m, so here I am. Oh, you're crazy, crazy. You're bullseye out of your mind. You're crazy, crazy in every way I can find. You're crazy, crazy. The more I think of it, I might be crazy too. Crazy for wanting you, no. I'm just about done. I guess we'll talk when morning comes. Just chillin', keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, let's act surprised, yeah. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m, so here I am. Oh, you're crazy, crazy. You're bullseye out of your mind. You're crazy, crazy in every way I can find. You're crazy, crazy. The more I think of it, I might be crazy too. Crazy for wanting you, no. It's 9 a.m. Last night we fought down at the club, but yet you're here in my arms. They're calling us crazy. I know that it's crazy, not logical, against all odds. I call it love. I call it love. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m, so here I am. Oh, you're crazy, crazy. You're bullseye out of your mind. You're crazy, crazy in every way I can find. You're crazy, crazy. The more I think of it, I might be crazy too. Crazy for wanting you, no.
Gente, deixa eu mostrar a geladeira pra vocês. Esse barulho é o Ender brincando com a embalagem dos ovos, viu, gente? Ó, tudo limpinho. É, gente, é bastante ovo. Comprei duas. Aqui a gente fala bandeja. Não sei onde vocês moram. A gente fala bandeja de ovo. Aí comprei duas, 60. Porque cada uma vem 30, 60 ovos. Porque aqui a gente consome bastante ovo, principalmente o Ender. O Ender ama ovo. Ovo mexido, ovo cozido. Só que quando eu cozinho, gente, só dou o branco, não dou o amarelo pra ele, não. Ele nem gosta também. Eu tenho medo dele engasgar, porque é muito seco, né? Aí quando eu cozinho bastante pra ele também. Aí por isso que vocês viram bastante ovos. E ainda tem os ovos da galinha também, viu, gente? As galinhas caipira do meu marido. Ó, tudo limpinho por aqui. Os frios tá aqui. Esse queijo aqui eu ganhei da minha patroa. Só que a gente aqui não gosta dele não, gente, ó. Aí eu dou sempre pro Fernando. Quando ela dá, eu trago. Eu não falo não quando ela dá, porque eu trago e dou pro Fernando. O Fernando vem buscar. Aí tá aqui pra ele vir pegar. Como eu falei, né? A gente compra bastante iogurte pro Entra. Aí ali tem um presunto que eu preciso congelar ele também. Massa de pastel eu não congelo não. Margarina, requeijão. E aqui na porta aqui uma baguncinha. Aqui tem alho triturado, que eu sempre trituro, gente, pra quando eu for fazer comida já tem alho pronto assim, ó, pra mim fazer a comida. As bolachas, né, que o povo abre e vai deixando aqui. Aqui é o resto de farofa, porque a gente deixar pra fora a formiga entra. Aquela farofa da Ioki, ó, temperada. Aí sobrou, eu coloco no potinho, sobrou, a gente deixa na geladeira também. Aqui também coisinhas abertas, tudo com prendedor, né? Porque pobre é assim, ó, pode fechar as coisas tudo com prendedor. Aí é coco ralado, chocolate granulado, que eu não uso tudo. Aí eu deixo aqui. Aqui mais requeijão. Aqueles lá foi da compra, que eu comprei, ele tem 5. E aqui é o que sobrou da compra passada. Daí pra não misturar, né? Pra não ficar pegando os novos e deixando os velhos pra trás, eu coloquei aqui pra separar. Aqui tem ketchup, porque o povo que gosta de ketchup danado. Aqui tem mais iogurte. Leite, banha, que eu gosto de cozinhar com banha. Só esses dias que o Felipe tava com a ferida aberta, eu não tava fazendo comida com banha, que eu fiquei com medo de inflamar. E ali atrás tem a peça de queijo da compra também, ó. Tem que cortar ela. Eu vou até tirar ela dali, senão eu vou esquecer. Eu corto e congelo. O queijo eu congelo também, gente. E ali água. Mais água, né? Porque tem 2 galões. Agora tá calor, né, gente? Agora vai bastante água. Então, ali tem 2 e aqui tem mais 2. E é isso, gente. Ficou limpinha a geladeira, ó. Bem limpinha. Tá meio vaziozinha ali, gente. Porque eu ainda vou fazer compra de mistura, né? Aí eu compro verdura, legume também. Ah, aqui também lavei, ó. A gaveta. Ó, tem essas coisas que sobrou. Tá limpinha. E também limpei o freezer. Ó, como eu falei, né? Eu vou fazer compra de mistura também. Aí, ó. Ali tem salsicha ali. Aí eu acho que é hoje que eu vou fazer compra de mistura. Não sei, gente. Se é hoje, se é depois, não sei. Vamos ver, né? E é isso, tudo limpinho também, ó. Ah, eu coloquei aquele enfeite lá em cima, lá, ó. O enfeite é aquele artificial. Daí eu coloquei lá em cima, lá ficou bonitinho, ó. Aquela vasilhinha lá é semente de melancia, que meu marido tá colocando lá, juntando, porque ele dizia que depois vai jogar ali pro quintal ali pra nascer. É isso. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. You
never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back, while I'm on a one-way track. Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by. Sometimes I understand I'm making all the wrong demands in life. It never pays in the end, but still I am here, moving on like before. I'm yearning to reach the shore. Now I know what it means to grow. It is just enough to get by. Oh, now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I've got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by. And we are in trouble, but we don't really care. Tell ourselves there's always tomorrow, but it will still be there. No, they don't pick us up, instead they knock us down, and that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. No, I just wanna say hello and do whatever I like. It doesn't matter if they say so, 'cause I can put up a fight. Let's make a hit and run, do it for fun. They can't hold on forever, so just say hello. Yeah, we'll be going all night. 9 to 5 with all of the hustle. We wanna get away. Another day of beg, steal and borrow, and that is safe to say. No, they don't pick us up, instead they knock us down, and that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. Hey. No, I just wanna say hello and do whatever I like. It doesn't matter if they say so, 'cause I can put up a fight. Let's make a hit and run, do it for fun. They can't hold on forever, so just say hello. Yeah, we'll be going all night. No, they don't pick us up, instead they knock us down, and that's the way it goes until we're in the ground. No, they don't pick us up, instead they knock us down, and that's the way it goes until we're in the ground. No,
pick us up. Instead they knock us down, and that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. No, I just wanna say hell no. And do whatever I like. Do whatever I like. It doesn't matter if they say so. 'Cause I can put up a fight. Let's make a hit and run. Do it for fun. They can't hold on forever, so just say hell no. Yeah, we'll be going all night. We'll be going all night. I'm driving, you're smiling, just really doing nothing. That's the thing I like about you. On the highway, it's our way, Route 66, and we keep on driving. We just do what we wanna do. Yeah, no, nothing's complicated with you. Hey, playing songs on the radio, sing along to the words that we don't know how. Brings out the wildness. Let's just run away. Yeah, I could drive the whole night long. Being with you is like being on the rodeo highways. Brings out the wildness. I got a little crush on you. You say that I'm crazy. It's just the way that I get every time that I am with you. Your laughter takes me to heaven. I just wanna make you repeat it and repeat it again. Yeah, you make the sky. Olha, gente, a cozinha finalizada, limpinha, tá um cheiro tão bom de limpeza, gente. E a paz que dá pra mente de uma dona de casa. Olha, coloquei o arranjinho em cima, né, o artificial, como eu falei. Comigo Ninguém Pode continua aqui. E temos novidade ali, gente, a espada. Olha, eu pensei em deixar ela aqui na mesa e levar o Comigo Ninguém Pode pra lá. Só que vou deixar assim por enquanto, gente. Porque eu gosto do Comigo Ninguém Pode aqui na mesa. Eu acho ele bonito. Ele tá tão grandão. Logo tem que trocar ele de vaso. Ou será que não precisa? Porque eu não quero que ele cresça muito também não, gente. Aí, olha, gente, a toalhinha que eu falei que eu tava fazendo arredondinho, centrinho de mesa. Olha que gracinha. Olha que bonitinho. Aí eu fiz essa, né? E aquela lá eu já tinha mostrado pra vocês, ó. Ele tá falando ali, gente. Só ele que entende o que ele fala. Olha aqui, gente. Olha como ficou bonitinho. Ai, eu gostei. Olha. Igual eu falei, né? O bom da gente fazer o crochê é que a gente faz do tamanho que a gente quer. E ela ainda ficou... Edre, quietinho, mãe! E ela ainda ficou grande, né? Eu queria que ela ficasse certa, mas não tem jeito, gente. O crochê, ele encolhe. Eu já lavei ela porque eu gosto de lavar. Mas eu só passei na água, né? Mal dia que eu lavar ela mesma, ela vai encolher mais. Mas mesmo assim, ainda vai ficar sobrando no balcãozinho. Mas tá bom, melhor do que curta. Aí ali, remédio, né? Fora do alcance do Andrew, porque o Andrew é terrível, gente. Se o Andrew pega, faz festa. E aqui também, né, gente, girassóis aí, eu coloquei, né, ele ficava em cima da geladeira, não sei se vocês lembram, ficava em cima da geladeira, daí eu tirei, lavei, porque ele tava cheio de poeira, aí eu falei, vou colocar aqui, ó, eu também gostei, ficou bonitinho também. E é isso, gente, olha, tudo limpinho,